Ti sipoze annan en prozedlwa dan Lasanble Nasyonal sa semenn, dezyenm lektir, sa sete Judiciary Bill, me de le komansman sesyon Mardi, dirizan zafer gouvernman Bernard Georges ti anonse ki Bill pou aprezan ganny prezante en lot zour, posibleman semenn prosenn. Setadir ti reste zis mosyon e kestyon dan Lasanble sa semenn, kestyon ki ti enkli en PNQ, Private Notice Question, par dirizan lopozisyon Sebastien Pillay. Swivan lanons ki ANB i pe phase out, eski Lasanble i kapab ganny en leksplikasyon lo ki pe arive avek bann ansyen azan ANB? Ki striktir ki annan an plas pou asire ki travay ki ti pe ganny fer atraver ANB i kontinyen? E eski sa desizyon gouvernman pou annan okenn lenpak lo okenn lenvestigasyon ki ANB pe fer? Dan son larepons, Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, ti fer remarke ki louvraz ki ANB ti pe fer, i aprezan louvraz lapolis. Bann ansyen azan ANB in ganny peye zot benefis, zot in ganny ofer pos konstab, avek, pour konmanse, byensir, formasyon kot Lakademi Lapolis. Zisteman, dan sa 65 staff ANB, 19 in aret travay, nef pe esper nouvo posting avan pran en desizyon final, 19 in al kot Lakademi Lapolis, ankor 18 pe travay lo teren, pe esper zot tour pour al lakademi. Me antretan, travay ki ANB ti pe fer pe kontinyen, Minis Fonseka in dir ki napa okenn lenpak negatif. Lapolis pa pe antisip okenn lenpak negatif lo lanket ki deza ou ki an progre dan bann ka drog, akoz zisteman striktir i fer provizyon pour sa eleman lenvestigasyon. Pour nonmen, Mr Speaker, tou lanket pe ganny fer par bann zofisye lapolis ki annan ase bagaz pour fer lanket dan sa bann ka spesyalize. Eski Minis i kapab dir nou, an vi ki ANB ti finalman ganny kontrole par Komisyoner Lapolis, i tonm anba lapolis, ki difikilte ti pou annan pour bouz sa bann zofisye ANB dan sa restriktirasyon anba lapolis avek zot bann ran ki zot ti annan? I annan en keksoz ki ou bezwen konpran la. Sa reform i pe ganny fer akoz, parey zot konnen, parey tou piblik i konnen, ANB ti'n perdi son entegrite konman en entity ki piblik i trust avek. An vi ki drog ti en size ki ti pour NDEA. Si annan okenn arestasyon drog, se NDEA ki ti vin avek. La an vi ki annan sa phase out avek ANB, toultan mon kontinyen zot NDEA, ANB. Eski prezan drog i vin en size pour lapolis an zeneral? Law and order i responsabilite tou dimoun, tou polisye dan uniform, pa dan uniform. E sa i en keksoz ki nou pe anmennen, e i enportan sa. Akoz oparavan, ler ou annan, mannyer ti ganny formen avan, ti annan en kantite defayans kot en gard i dir ou sa pa son louvraz, louvraz ANB. E i war krim devan son lizye, i pa pe fer. Parmi son bann remark ki ti fer pour termin PNQ, dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, ti kestyonnen si sa entegrasyon zofisye ANB dan lapolis avek diferan saler pa pou kree kek malantandi. ANB ozordi ki pou transfer dan lapolis lo swa ran Special Constable oubyen whatever ran ki lapolis i ava determinen, pou gard zot saler. Sa in ganny dir kler sa. Prezan, premye kestyon ki vini lo la, i byen pour sa bann zofisye gard zot saler, i byen sa, napa problenm pour zot. Prezan nou regard zot frer ki dan lapolis, ki zot, zot pou lo menm ran, ki zot saler pou bokou pli ba, e ki Minis pe demann zot pou osi fer organized crime policing. Eski lapolis pa krwar sa pou kree en disansyon dan lafors, dan plas anmenn plis linite dan lafors? I annan zis en keksoz mal ki nou ti pou fer, e sa sete si nou pa ti fer nanryen, nou ti kit li parey i ete. So, sa i keksoz pli mal ki nou ti pou fer, e les sa deteryorasyon ki arive dan ANB kontinyen. Nou'n pran en desizyon pour netway li, nou'n pran en desizyon pour donn loportinite pour bann ki anvi progre. Nou pe fer bann sistenm ki zot kapab vin ladan, progre, e still zot pe retain zot prop kondisyon ek larzan, e tou sa bann sitiasyon i bon. Now, si ou pe dir mwan ki ler i annan enn ki pou ganny sa larzan diferan ek en lot, loportinite dan lapolis i pour tou dimoun. So napa okenn sitiasyon ki en dimoun pou santi pli feb. Si i donnen, i pe monte. E apard sa PNQ Mardi, ti annan lezot kestyon, kestyon normal. Parmi ti annan sa kestyon pour Minis ki responsab pour Lazenes, Sports ek Lafanmir, Marie-Céline Zialor, kestyon MNA Port Glaud, Egbert Aglae. Eski Minis i kapab dir ek sa Lasanble ki bann reform ouswa transformasyon ou Minister pe mazin vin avek, asir en bon zerans e management sa vilaz, asir plis sekirite nou bann zanfan ki reste dan vilaz, e etabli en pli bon relasyon ant vilaz e lezot stakeholders enportan? Dan son larepons, Minis Zialor i eksplik sanzman ki'n ganny fer an term bezwen dan kalite e konpetans travayer vilaz ki sitye dan distrik Port Glaud. Kriter pour anploy nouvo travayer lo vilaz in pran en lot dimansyon, kot nou pe sers travayer avek plis bagaz e konesans anliny avek kalite zanfan ki servis sosyal i depoz lo vilaz. Dan en fason pour kapab mannyer konpran zot pli byen anver zot latitid, anver konportman. E vilaz in ranplas sa pos counselor avek en pos provisional psychologist an Novanm 2021. E sa pe ede pour adres bann problenm mantal ek emosyonnel souvandfwa bann zanfan i fer fas avek, e plizyer aktivite, progranm i ganny organize lo en baz regilye avek zanfan pour tous laspe spirityel, mantal, fizik e avek bann defi zot pe fer fas avek. Sa vilaz ki pe ganny zere par Konsey Nasyonal pour Zanfan, i en fasilite lozman pour bann zanfan ki a risk e ki napa en lakour. En lot reform ki Minis Zialor ti koz lo la ti lo nivo sekirite kot sa rezidans pour bann zanfan. Nou'n ranforsi lakantite zofisye sekirite ki travay lizour e aswar. Avan 2020, nou ti annan zis en sekirite lo duty lizour e aswar. Me avek plizyer lensidan e konsern ki'n arive, ti enportan pour annan de ankor plis sirveyans lo vilaz. Sa in anmenn en pe soulazman. E an plis, an 2021, nou ti rod resours, nou'n enstal pour premye fwa plizyer kamera sekirite dan tou kwen vilaz konman prevansyon e ranforsi sirveyans. E nou osi annan bon korperasyon avek Lapolis Port Glaud ki fer bann spot check regilye, sirtou aswar. E lapolis in enterveni enn de lensidan e nou rekonnet e nou apresye zot sipor. Apard ki lapolis, Vilaz Prezidan pe travay an kolaborasyon avek plizyer partner dan kominote e osi lo nivo nasyonal pour ede avek devlopman sa bann zanfan dan Vilaz Prezidan. Nou'n ganny bann plasman pour senk zanfan dan kominote. I annan enn nou garson, i pe travay kot en mekanik 4 zour dan lasemenn akoz i vwar lekol i en pe tro difisil. E la ki nou kolaborasyon avek lekol pe mars pli byen. Nou vwar bann zanfan pe ale sa bann plasman, zot lo laferm, zot kot mekanik, zot kot hairdresser. E parey ou'n demann nou, nou pe fer en zefor. Bann manrmay ki annan laz, ki annan permisyon, akoz ou bezwen dan S4. Bann lezot zanfan, nou pe still sey lot, parey swimming. La nou annan en garson, nou'n anmenn li kot Roche Caiman, thanks to NSC ankor, nou travay an kolaborasyon, i swim byen. Alor la bann coach pe pran li, every day after school, zot pe train li, i annan loportinite, si sa garson i al son swimming lesson de Sanmdi tou, nou pou sey fer li vin en pti instructor. Konmsi nou pe raise zot aspirations, nou pe fer zot vwar pli lwen ki dan lakour e ki lo vilaz. Alor, sa ti pas Mardi. Son lannmen, MNA Grand Anse Mahé, Waven William, ti met devan Lasanble en mosyon ki konsern size orfelina, an partikilye Vilaz Prezidan. Dan son prezantasyon, MNA William ti eksplike ki i vre, Minis Zialor in koz bokou lo sa size son lavey, me i pa anpes Lasanble pour donn son lopinyon pour kapab rezoud sa bann gro problenm ki pe leve laba. i ti fer remarke ki dan sa 29 zanfan lo Vilaz, kat i bann vre orfelen. Alor, i reste 25, ladan 20 i sorti dan bann fanmir ki'n ganny afekte par drog ek lalkol, i annan ki'n ganny abandonnen oubyen servis sosyal in forse retir zot dan zot fanmir. E MNA William in koz lo nesesite pour zwenn ansanm pour elimin problenm dan sa vilaz, e problenm i annan en kantite. Ozordi nou konnen pour dir serten sa bann zanfan, zot pe lekol dan lekol segonder Anse Boileau, e nou konpran ki i annan bann problenm ki leve laba. Mr Speaker, mon annan lenformasyon ki tou le semenn i annan zanfan lo Vilaz ki sove, i annan ki ale pour 3 semenn, apre 3 semenn retournen. Mr Speaker, i annan ki pe ganny akse ek lalkol avek drog. Bann diferan akter, parey mon dir, zot pe seye, me selman ou vwar pour dir bann problenm i kontinyen. Par egzanp, bomaten la mon aprann pour dir i annan trwa ki lo bus stop. Zot lo bus stop, me zot pa'n pran bis pour al lekol. Mr Speaker, zot pou la, e si personn pa vreman konn zot e avans devan pour sey vwar kwa ki kapab ganny fer, sa bann zanfan pou sorti Port Glaud, pou desann anvil, pou al diferan landrwa. E i annan, Mr Speaker, ki konmans vole. Par egzanp, MNA William ti dir ki i pa le moman pour met blanm lo personn, mosyon ki i pe prezante devan Lasanble Nasyonal i zis oule sansibiliz zanfan, paran e piblik an zeneral. MNA Mont Fleuri ki ti adres sa size, ti li osi dir ki fodre rekonnet ki sakenn i annan son par responsabilite dan lafason ki keksoz in tournen dan Vilaz Prezidan. Nou tou Seselwa, tou Seselwa ozordi, nou tou nou bezwen pe zwe en rol dan bann orfelen li menm li, e osi petet si nou konnen vwazen ouswa en zanmi ki li in pran sa responsabilite pour li kapab ankadre en zanfan ki napa en fanmir, pour diriz li lo en bon semen ouswa pour donn li en shelter li menm li. Tou Seselwa, annou met lanmen ansanm pour nou kapab antre pour donn lanmen ede. Pour MNA Port Glaud kot Vilaz Prezidan i ete, napa problenm ki pe pase dan sa lenstitisyon ki pa kapab ganny rezoud. Defi i annan, wi, menm si i bokou. E ler mwan mon dir pour dir Vilaz Prezidan napa en gro problenm li. Mon konnen ki mon pe dir. Vilaz Prezidan i annan bann challenges, bann modern challenges ki i pe fer fas avek. E se sa ki nou bezwen pe konmans regarde, kwa sa bann challenges, kote i sorti, ki mannyer nou pou deal avek, e lekel, sa ki enportan se lekel ki pou deal avek. Sandy Arissol, MNA pour Bel Ombre, ti demann piblik pour poz zot lekor en kestyon, demande kwa ki zot kapab fer pour ed sa bann zanfan ki reste dan bann fwaye, dan tou fwaye, pa zis Port Glaud. Mosyon pe fer referans avek Vilaz Prezidan, me nou annan plizyer fwaye ozordi dan pei. Me sa bann fwaye i ganny en pti piblisite zis pandan letan Nwel. Letan i annan en donasyon ki pe ganny donnen, e medya i traverse, tou dimoun i konnen pour dir, la la i annan en pti donasyon ki'n ganny donnen. Me pandan lannen, i enportan pour nou kontinyen mazin zot, rode ki mannyer nou kapab ed zot, rode kwa ki nou kapab fer pour zot, e pour osi soutenir sa bann dimoun ki travay avek sa bann zanfan. I enportan ankor pour ki okenn striktir oubyen okenn revizyon dan Polisi i fer provizyon pour ki sa zanfan ler i sorti dan sa fwaye, omwen, parey i annan bann manm in fer resorti, ki i annan bann lankadreman pour ki sa zanfan ki'n vin en adilt, e i pa'n ganny ankadre dan en lakour formel, me i bezwen en landrwa kot i kapab ganny akse pour li annan en lozman, e osi byen en travay, pour ki i osi kapab prepar li pour li adapte dan sosyete ozordi. Ki mannyer pou kontinyen apre sa, ki pou arive apre sa Mosyon, sa ti en kestyon ki Speaker Gervais Henrie ti reponn avek son prop propozisyon. Mon ti pou propoze ki sa Mosyon bann MNA dan sa rezyon ki zot ti zwenn, zot deza annan en working group pour team up avek komite ouswa caucus madanm, akoz enn zot terms of reference i deal ek zanfan, pour zot regard sa dosye, akoz mon krwar Lasanble in pran en pozisyon. I annan en kantite komansman ki'n ganny fer. I annan en kind of legal framework from constitution, from konvansyon zanfan ki'n ganny koz lo la, sa ki Onorab Georges, Leader Lopozisyon osi in koz lo la. Me selman apre, what is the way forward? How do we harmonize tousala? Ki prezan Lasanble ti kapab prezant en papye. En pe parey nou ti fer avek Air Seychelles, i annan bann propozisyon konkret ki sorti isi, ki al kot bann partener konsernen, probableman organiz enn ou de meeting avek tou bann dimoun, ki nou ganny keksoz tanzib from the 7th Assembly. MNA William ti byen akeyir propozisyon Speaker, se egzakteman sa ki i ti a voudre trouve, i ti dir, e sa mosyon ti ganny sipor tou bann manm Lasanble Nasyonal san okenn leksepsyon. Fodre fer en levanter lo lavant later Leta pandan sa dernyen 10 an. Sa se en mosyon ki Regina Esparon, MNA Glacis, ti prezant devan Lasanble Nasyonal sa semenn, en mosyon ki ti ganny aprouve, me selman bann manm LDS ki ti vot lo sa mosyon ki Madanm Esparon ti anmennen. Bann manm US pa ti vote. Annou regard bann detay avek Shelda Comet. Dan son prezantasyon, MNA Glacis Regina Esparon i dir ki en levanter lo alokasyon later Land Bank e lezot later gouvernman ava ed Departman Later met lord dan bann tranzaksyon later dan lepase kot in annan defayans. An se moman, depi Zanvye 2012, gouvernman in aste 22 bout kare later avek prive. E in esanz 51 morso kot in pran later prive e donn zot later gouvernman. Sa dan Land Bank, swa dan Land Bank ouswa dan lezot morso ki ti anrezistre anba non gouvernman. In annan alokasyon 789 morso later dan Land Bank. Lavant 343 lezot morso ki pa ti neseserman later Land Bank. Mr Speaker, zis ant 2018 a 2019, in annan 444 nouvo laplikasyon e 286 aplikan ki zot laplikasyon in matir, i fer 730. E an 2020, ti annan 118 nouvo laplikasyon e 315 ki zot laplikasyon ti matir, ki fer 435. E zis la, dan sa de trwa lannen, i fer anviron 1165 demann pour later. E kestyon ki bon demande, eski gouvernman i annan sa kapasite pour fini donn tou sa later, tou sa dimoun en morso later? Sa sif 1165, i zis bann dimoun ki'n fer laplikasyon dan sa 2, dan sa 3, 4 dernyen lannen. E kestyon pli enteresan, eski gouvernman i konnen ki kantite later i annan pour li kapab balans demann avek sa son stok later? Larepons i non. In osi dir ki avek sa legzersis, gouvernman ava konn vre sitiasyon later dan pei e ki dimoun ki pe rod en bout later ava ganny lenformasyon ki korek e kredib. Plizyer manm ti partisip dan deba lo sa mosyon. Le de dirizan ti dernyen pour koz lo sa mosyon. Dirizan Zafer Gouvernman Bernard Georges i rekonnet devlopman dan sekter lozman ki pei in akonpli. Nou bezwen aksepte, akoz i pa pou onnet si nou pa aksepte. Nou bezwen aksepte ki in annan bokou ki'n ganny fer pandan sa dernyen 10, 20, 30, 40, 50 an pour ed bokou Seselwa pour zot ganny en twa lo zot latet. I dir ki provizyon lozman i en responsabilite nenport ki gouvernman pour demokratiz alokasyon later e asire ki dimoun i ganny en landrwa reste. Etan donnen ki nou pei pti, ki resours endividyel i manke, i lobligasyon en gouvernman pour li pran later ki annan, oubyen rod later ki i napa, pour li kapab fer alokasyon avek bann dimoun ki pe rod en bout later. Sa se en progranm obvious, se en progranm ki tou gouvernman pou fer. Dirizan lopozisyon Sebastien Pillay i dir ki skop sa mosyon i restrikte. De plizanpli, avek difikilte pour kapab fer lakaz e konplete lakaz, mizapar problenm ki ou annan avek bann later zeritye, mizapar problenm ki ou gannyen avek akse pour later, kot right of way vin en problenm, tousala i bann keksoz ki nou bezwen met an perspektiv an relasyon avek en size ki anmenn nou pour konsider later e levanter lo later. So, si ou ti'n konsider elarzi skop ou mosyon Fer en levanter lo tou later Leta e regarde ki mannyer sa bann later Leta pou ganny allocate, pou ganny donnen avek endividi. Mon krwar ou ti ava annan ou en pwen pli sible pour nou kapab lager lo la. Me ler nou parl lo later land bank, i pou zis an relasyon avek sa ki'n ganny donnen, me eski i pou an relasyon avek sa ki kapab ganny donnen ankor? Eski demen nou pou annan ankor land bank? Pli boner dan deba, MNA LDS pour Perseverance, Desheila Bastienne, ek MNA proporsyonnel US, Johan Loze, ti pran laparol. Lepep Seselwa ti donn zot pouvwar egzekitif dan sa pei pour zot egzekite e fer tou sa bann keksoz ki zot in dir depi 2015 zot pou fer. Olye fer sa ki zot in dir zot pou fer, zot retourn la ankor devan nou, e zot retourn lo menm kanpanny elektoral ki zot ti fer depi 2015 an montan ziska 2020 letan zot in ganny elekte. Lenpresyon ki mon ti'n gannyen mwan, sete ki de le moman zot ganny elekte, zot konmans bouz lo sa bann dosye. Zot konmans fer sa bann lenvestigasyon e zot konmans aport remed e rektifikasyon. Dan mon lanmen la ozordi, mon annan en dokiman. I en dokiman lo later, sitiasyon later dan Perseverance. Serten endividi i annan trwa a kat morso later dan Perseverance. Ler ou gete, zot sipoze pe al fer menm kalite devlopman lo trwa diferan nimero parsel. Menm devlopman, me selman trwa diferan nimero parsel. E sa ki pli fer lapenn ankor, sa bann later ziska ozordi pa ankor ganny devlope. Lease in ekspire. Sote 5 an, en bann 7 an. Akoz sa bann menm dimoun zot annan tou sa morso later? Ki prosedir zot in pas ladan atraver pour ganny tou sa morso later zot menm? Nou ti a kontan konnen. Zis manm LDS ki ti vot lo sa mosyon, bann manm US pa ti vote. Kont?